Ih zanc naaiv mbuo zoux diqv dien surprise birthday party for mbuo nyei Uncle Sam. Okay. All right. I like to, yietc zungv tengx ninh sing naaiv birthday oc. Dangh mbuo dorh cake faaux. Okay, here we go. Uncle Sam, Uncle Sam meih faaux dangh naaiv oc. Two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Wen Seng. Happy birthday to you. All right. Wen Seng Youz, meih zuqc make a wish, okay? But I think my wish already come true, right? So this is kinda after the fact, but yeah, go ahead. Happy birthday! Ndau wuov Wen Seng naaic ninh zoux music daaih lauh haic oc, over 40 years. So ninh nyei first guitar dingh ninh maaiz naaic yiem wuov, yiem mbuo nyei Laauh deic nor oc. Ndau wuov 1975 wuov ninh jiez gorn music for himself yiem naaic daaih. Ninh nyei love and passion for music naaic ndau wuov has been growing, ninh grow jienv daaih. Ndau wuov ninh biaux daaih taux naaiv America deic-bung yiem wuov jiex Seattle liuz, ninh oix jiez gorn naaiv norm ninh nyei band, ninh oix create norm band daaih for ndau wuov tengx mbuo mienh, hnangv mbuo mienh maaih ngaanh lo haaix for enjoyment oc, naaic wuov jiex dongh douc naaic mv gaengh maaih nor ninh jiez gorn daaih. So essentially ninh one of the pioneers for creating the band in California, in the United States. Liuz ndau wuov, yiem ninh jiez gorn daaih taux ih zanc naaiv about 40 years oc, liuz nor mbuo zoux norm ngaanh naaiv, ninh zoux duqv over 180 songs. Aengx caux ndau wuov ninh maaih 12 norm albums and 10 music videos. Okay? Those are actually very exciting things that, when you really think about, not a lot of people has accomplished the kind of stuff that he did. And the fact that he actually inspired and helped created a few different bands in the local communities. Ndau wuov Kambang, New Direction and Black Rain naaic all came from ndau wuov naaiv Sing Guang Liangx norm band naaiv. Yie Jien Iu-Mienh dorn oc. Yiem wuov jiex wuov nyaah ziou nquenc daic. Yie fingx Leiz, yie mbuo fingx Leiz Bienh Hungh maaih 12 dauh fu'jueiv. Mv baac yie mbuo benx zuqc wuov dauh m'sieqv dorn naaic mbuo heuc Ziangh Jun, yiem Yauz ziou nquenc Sien Zou zuqc daic. Yie benx zuqc loz-hnoi naaic mbuo m'sieqv dorn zoux hlo. Fingx Leiz dauh naaiv ninh mbuo heuc Li Su Naanc, mbuo heuc Feix Orn nor zeiz aqv. Mbuo yietc zungv daaih naaiv ih hnoi naaiv mbuo music nyei hnoi, mbuo haaix dauh daaih ih hnoi naaiv, hnangv norm biangh naaiv, okay? Music is, I don't think so. Who should deny power, right? Haaix dauh deny power taux music nor, dauh mienh naaic sad haic. Naaiv naaic music really important for Iu-Mienh community and Iu-Mienh society because I focus for the music. Now, music can let the young people all happy. If you broken heart, you listen to blues song, right? That's because what? I very happy. If you love music like a flower, who should deny flower? Raise your hand. I don't think so. Who should deny flower, right? I am, it's not a good English, but I try to talk a little bit English. I am speak Vietnamese little bit, but not too much. I am come from China. We are Chinese, Lao, US citizen right now. Okay. Are you sure? Haaix deix ndau wuov Trump? dorh mingh ndau wuov nzuonx Laauv sai. Ok, da'faanh mbuo oix music nyei mienh naaic yietc liuz njien-youh. Mbuo hiuv jienv yiem mbu'ziex hnyangx a'jang maaih dauh cieqv dorn lunx nyei yangh deix naaic gaax yiem mbu'ziex hnyangx nor. Yie nyei son naaic duqv 41 hnyangx, yie mbuo jangx duqv 49 hnyangx aqv, ih hnyangx. Mbuo oix music naaic yietc liuz naaiv biangh nor nzueic. Music is heaven sound. Broken heart ziouc muangx song. Hnangv naaic yie daaih forecast naaiv, music is very important for Iu-Mien community right now. If you do party, you don't have music, that mean very sad, right? Today we don't talk politics, we don't talk everything, just music, music. We have a lot of singer coming sing tonight. Ok, mbuo naaiv.